Laso ta phone pen loksi netum chebohong he. Phone pen chebohong he, laso pulo mane ke megyang lang, pelo he alang abang. Laso ta ke megyang lo bon, pelo neli abang ta. Ne room ta mi be neli chechinine mati. Ne room ke tala ta chimari kanglap mati hadak ke. Ko bang hem si kedo, nelitum ta ne methang alongle kali mati. Bang alongle si do. Lason an ban chomathai bon pi matha damde pin mati neli abang ke. Halaso pen ako soni thulo alang abang aphan phone chocall he neli abang, 12 baje apor kangthurji aphan mane. Laso alam lo pong pen la Khonsing alam he. Laso arni matlo nelitum chepho ta. Khonsing akur pilo? Khonsing akur pini Rongpi ne pini. Chinidun ma le ahem arin mate amonit aphan theklong long. Theklongle pin lang. Amar mate na alang abang chingki bo. Ke abang ke Khonsing pen. Oh, latum tong chingki tong neliphan ma choberet ma pelo he. Kangchek dunret ke lalo he. Hongthedun. Oh, mane alang ta lam nangpatu mati message ta delete lap ti. Arong konat lo latum? Arong chinine konat ne. Neli ta chinine, muthe alang Facebook along theklong. Facebook along ta message hala ta block lap alang aphan ke. Block lap, unfriend lap ya. Ako aphi alang abang si friend chedam thu bon. Message hu chethek among lo he laso abang. Laso abang delete le det bon alang abang. Aphi aphan charmut me aphan nangliphan kopilo nangkethan ka? Kopi pen neli son la? Oh, lalo neliphan chethan apran charmut me ko ke lapu pen message hala adai che-en ko alam he. Adai che-en nangji. Laso pulo yo. Laso alam sut nelitum abang chekhelai sai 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 lo he. Anke megyang ho nang ta chekhelai re nanglo ho pelo. Lahai ke pelo he. Alang abang megyang si neli ta tindun lo he. Pela apran chepi ke chepi ke anar lo ma jo? Anar lo. Anar lo. Oh, neliphan la ta tu alom bon lo. Neli room kele ke alang abang. Ko nang call lang nangliphan? Oh, alang chesik-et lo bon laso abang phone nang call, video hu cheselam kang-et si neliphan nang call lo bon laso abang ke. Laso ahut nang call ahut pilo nangliphan nangkethan ke? Neliphan thang nangpe mane damlo. Alang abang direct blade si ke-ot. Kecheng ke. Blade otlo. Cherot phugi pu ya neliphan nangpu. Video call. Oh, video call pen. First neli call yang receive un. Cherot phugi pu. Lahai alam pen ne pini chinine. Hongthedun. Oh, hongthedun apotlo ne ako neliphan ta hala game athu ahut alang abang kolang leledet por he. Halaso ajo neli megyang lot mati. Labang bang pen chingki pusi. Na mane na khinde do hala dolo he, na suspect dun he alang abang ta. Laso pulo banghini ta che suspect se roi ma misunderstanding lo he mane soni banghini angbong dokok lo he yo. Alang abang ke. Mala anar lo masi. Oh, anar lo masi anke neli ta phere duk lo first ko ke. Phere duk lo, klemri pu hangdun ulo ne. Phone pen. Alang abang video che record pu neli chinine mati. Thi po ahut ta nangli theklong long ma video call pen? Oh, juntu la kachehom ahut abang theklong longle. Kachehom ma. Oh, la beret blade kecherot pu ahut abang ke, ma cherot pu ahut abang ke, pu ha cherot cherot re alang abang. Sut khangdun chek lo, phere duk lo he neli ta. Phere duk lo, nirpo aphan, aber adung aphan phone che call lo, switch off. Elong abang call lo, la Teron hem arlo he, itum ahem thak lo. Halatum aphan phongni phongthom call lo nang receive se, ameyang lap tang. Anke neli ta ha nirpo aphan si mane kachetoidun thu. Nirpo aphan chetoidun lo. Ko damtha ne room abang ke lake tala thengnam dak lo. Hadak ne room si abang ke kechepathi to ho, lason ne ha nangtu lok lo pu ya lo he. Anke chetoidun lo, Ongsar Sing aphan chetoidun lo, alang do ke dak Gita Ashram adung. An khelo ngi ne do ke dak Rongriso. Hala dak pen pakat dunle do alang aphan abang. Laso sek abang neli ta sop anke phone che call lap lo, Ongsar atum aphan ta call lo, anut nu aphan che call he. Lason ti pu ya lo, nangjir pi ke pu ya lo he. Halatum mai first abang ke chepatar mane si na tin ya lo atum mai nang bisas se. Ajirpi atum aphan ta call lo nang bisas se. Anke Ongsar abang dun lo, hem ta chemari het ho. Pura hem ta chemari het, rusi ta ekdom chevek elo pu halaso abang ke. Alang abang odun noi pu ta, odun hayang vedelo tho so alang so abang. Apor do hoi lo mati 5 minute ta philo alang ali dun. Ali dun. Halaso abang un-elo ko Ongsar pusi neli aphan ta nanghang he. Akeng ya ta odun he noi rungdun lingoi pu ta ne chetoidun ol he. Alangtum odun hai abang vedet ho. Jata ot hai hedet ho alangtum abang. La ke apran charmut po pu-an nangliphan nangpachini lang, pachini lang. Oh, nangpachini lang. Pulo tangte non nangli pudam abang ke komatsi kechokche pusi phi ladak amo? Banghini ta chokche dokok lo pulo nelitum abang ke. Alam abang ke, alang ta keche suspect dam alamthe ke kachingki pen mati nelitum. Nang ta chingki ne ta chingki pusi kechekoi seroi apotsi alang abang ason he. Te la social media along lamthe kelong ateng pulo tangte, aosopi abang nangdunpo. Oh, nangpu ta nangpu. Oh. Lake chuning si alam lake chuning alam lake. Chuning nangdunpo pu he. Ante neli pai atum aphan call call pachingkilo. Neli pai atum aphan laso ta kokthat chipihoilo alang abang ke. Kokthat chipihoi ansi. Laso kokthat chipi nanghoi. Halaso ta alang abang komat aphan kechingki do halaso ta. Neliphan ke neli ta halaso ta alang nangchipu alam he alang chingki voilo, neli ta chingkidun halaso ahut. Halaso ahut chingkidun abang ke Langnipi aphan bon, laso chingkidun he. Serli pu ne pen aphan chingkidunlo. Alang aphan chingkidunlo hala. Che suspect seroi he alang ta do. Halaso ahut abang neli abang first abang khangdunde, halaso ahut abang neliphan nangtekangpo pu ya, kechokatdunji pu ya alang abang ke. Neli along vang pamese. Ke neli abang khanghetlo, neli abang mek yang. Laso ajo he bang ta mek yang he. Dorap pelo laso ahut ke. Alang abang ke pi chomatha ne, neli mek yang se, ne necktie se, sonong kok pamika si seta kachiplang. Laso ahut ma chethek nong loklo. Hala chethek nong loklo, obdunlo, laso ahut ta ne ingchek-olo, nang lason aphong aphong, kaita, pu he. Chingcheklo laso ahut ta chingnek chingni melong ke alang, therang athak adim abang. Alamthe lo he, arjulong ma neli ta thanlo hala, ati atum aphan chothanlo he, pupe atum aphan ta thanlo lake lason lason ti, pu he alam abang pali dam ke, ke alangtum abang ke, case nangpichokji, pu lo halatum abang ke. Case nangpichokji, cheponnoi non ama, pu he. Case cheponchokji pulo neli abang ta, case aphan phirduk he, chepon cheponji. Just ta neli pai atum aphan charjulang neli ta, pu he. Charjulo mang. Neli charjulo, ako speed pen ta pachingkilang neli pai ha. Kilang nangli hem, nangli pini, nangli putum, nangli Neli pai atum nangpulo. Oh, no, nangtum aphan nangpacharli ke, neta choyor chot, cholan chot pensi nangpathek, nangpacharli nangtoidun apot. BN ke chepapass tha, pu le nangpu. Aosopi aphan ta asonsi chingkilo he. Alang aphansi chingkilo. Chok pusi alangtum chipu ne pini arjudun longle he neli ke. Angtan si dundun kok. Adung damlo tangke alang abang neli pai aphan chingki ahedet ti. Mane ne achar dolo te anke ako chingkipo neli pai aphan. Jo lason jalo. Alang abang ke. Ne dodun kok lote lam chethan ahedet ti. Lalo ne achar dodun kok tilo he neli abang ta. Pipi tong chethan neli pai atum abang. Chebailo, ajatlo. Kroilo aosopi abang ke. Oh, chok thangthe pu le he. Man ke me eja et irui lang bon neli along laso ahut kedo ne. Irui dorap pet. Dorap pet. Oh, dorap petlo, oh, thakrap petlo. Laso ta pulo. Charli arum along. Oh, laso ta pulo nang dam nanglo la-an pulo tangke. Nang cheplang ason ason ong pu le he. Dorap pet nang. Sang hui ta ne hem pen chevan bompo. Therang thai pulote nang ta dak pen helat no, di nangthum dundun nangthon dundunpo. Da alang aphan chopin khat lang laso ta. Alang abang kroikre. Damlo, kedam ta chetherak pulo ti non ke. Ne chethok aban dokok le, pu le he. Chethok aban dokok, seta nang chethan no, pini nang support, pule chethan non, pu le he. Alang abang kedam damlo. Ako alang abang hadak pen dodelo pu ya. Ako chevang thu neli along abang. Dodelo ne ke dak ke therak ong. Pu le he alang abang. Than hoi mane pachini hoi mati laso ahut. Chetha chepachi pahoi pahai pulo chetherak ong pu le he alang abang ke. Ma kaprek si dopo pu lo. Kaprek dopo pulo dak pulo Inglong Chirok. Rulangso ason adung he. Hadak si alang kedo. Hala dak ripilo ajatlo hadak si kedolo he. Hadak lo padolo ajatlo. Hadak chiklo jon po ne jon throk lang bon kedo alang abang. Hadak kedo. Hadak dodet jadet pen hadak pensi lam chephul he. Ilitum ko kecheng men ako non chevang thu phit he, yo kejut angdeng abang chevang thu phit he. Dak pensi alang abang ke alam chepadolo ajatlo pachi dak pensi ako kedam ta kedam mati laso dak kedo therak pu abang ke. Lalo anke hala message isi abang pu chek alang abang adai che-en nangji. Nephan nangpu sun abang. Ya, adai che-en nangji. Chinine neli ta. Mo nang adai che-en vek ni. Pi adai lo pu alam nelitum chekhelai abang ke. Pi adai lo pu le he ke chethan chechedun. Chepachi agi. La ke chepachi ani lo ma laso alam ingje ke. Mane kali laso chiklo lo. Laso chiklo lo. Mane adai che-en nangji. Laso chekhelai pulo jong ke. Lapen chekhelai det pen ta adai che-en nangji pen pen me-et lo he. Kuch kai son chingki phun cheme-et lo he. Me-et pen dovet lo. Ako la pamu pen neli nangthan bomlo hala amek kelangji pu aphan he. Hala laso ahut abang vangrok lo komat pen chong chingki ne. Nang suspect ke neliphan si nang suspect lo he. Nang si porjang chingki pulo. Ta neliphan ke call waiting ta nang long de. Game pathupo. Do not disturb abang bikok ti neli abang he. Game pathu ahut. Anke alang abang ke call nanglelepo WhatsApp pen si nang call call. Nang call po. Anke direct screen share dunphit ti. Paklang dunphitpo, oh, choklo ti, ko nang cut pet ti alang abang ta. Lalo game pathubom, pathubomlo, ephoi abang ke. Game pathu lak, mane mek ta dip maimai lo pathubom ya he. Timet mane pathulo neli abang thidun ak he game along. Laban ke kanghong dun jirpo atum aphan abang, ebil dun pen chelang dunbomlo. Neli ta anke do not disturb si dokok mati. Mek jang iklo lo neli abang ta. Alang abang phone nang call nangleledet lo so abang. Phone nang call nangleledetlo, alang abang ke kachingkilo, mane call line lock si chingki, si neliphan nang koi nangpi le he. Nang pulo so. Ke ne jirpo abang ta nangthup aphan nang pu ne room chelok chek mati so. Ma mek jang lo, lo alang abang abang lo pu ne jirpo aphan call pu bon. Ke room chelok chek alat nangthur the. Pu abang mat lock chek mat chedamjui pi he. Lahelo nge chepholo ako adap ako chingki thu le he. Ne han nang pu ne towe jopang thang na chonghong. Nang pisi nephan mane ma pensi call line chibirat lo. Lason he neliphan nang pu yo. Ne ke game pathu lok ke mek jang lo de towe ke pu ya lo he. Do not disturb dokok apotlo bon ke pu ya lo. Lahai abang alang ako kroi thu adelo. Kroi thu long ke ako khonsing pu. Alangtum message chipi, alangtum pherang kethak. Ani pu ne pini do tho da. Hala abang ta nang chetong tha pu, hua message ta chethek un longlelo mane. Alang abang chetong ne pini chinidunde he message delete et titi mane message sang lo thedi delete titi. Laso arni abang ke ako dokoklo lam chepho thu loklelo nelitum. Lam chepho thu loklelo ako lahelo. Nang a number nang pitha pu ya le he neli ta. A number nang pitha pu nang pilo, ko chingkilo, conference ponlo alang abang nang chidodun hai he suta. Pilo nang chidodun hai hedet ke. Lo neli arjulo alang abang pu. Nang ton ret na, pu ret na, inchek ret na, si nang chidodun hai hedet le. Nang nang jirpo pulote nang pilo, ya le he neli ta. Inchek chek ni ke, ya lo. Nang chethan teng, chethan dak nangpo, ya le he. Nang he lam lo. Abang chepho chet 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 lo ko puthot arni abang ako pamo neli nang than ason lo. Amek keso aphan phone call lang pulo kachingki dam kaprek laso ta call waiting neli abang si chelongdun thu lok le he. Laso ahut lo. Neli abang ke chukudun chek lo neliphan ke mehingno nangton lo he. Mane ta charju un-e mat. Plywood bikok kecheng ke. Plywood bikok lo. Jirpo lum pen nang call lo, nang pa call thap del he. Puni plywood on thulo. Ako lason thot nangton nangthililo he. Lama ke neli abang ta block ik chek alang ha. Block chek. WhatsApp nang block ble he. Itu la call lang ahin abang block chek alang ha. Block chek lo. Alang abang ako lason chingki ke mane jirpo jirpi son chingki na. Pu neliphan nang pu he. Jirpi jirpo son chingki na. Ya lo. Anke ako nephan nang chiputhu abang jirpo jirpi son puste ako nang challenge thu abang ke. Ne ko-an ma chingki. Nang ta ko-an ma chingki, chingki no. Ansose ne ta chingkiji. Ya alang abang nephan nang chiputhu. Asur abang. Kopi alam lo, pu ya le he, chebohong lo lata. Chebohong thu aret lo he anke. Alam su thu duk lo mati. Lalo o pu ma ke jopang thang alang ta nephan nang block le. Neli abang block, block lo, malom block mat khuli thit chot le alang aphan abang. Neli abang ke 12 baje apor call lo, alang abang block ver lo. Ajirpi aphan call lo. An ke call ta nang receive si lo ajirpi atum ta. Alang aphan chingki longji aphan he. Call pik lo, jopang thang call lo. Una khuli le mat bikok le anke message hui pilo. Alang abang nang chethan lo ne mek jang lo. Una chipu. Mek jang lo mane angthek longledet lo. Non he atum chingki voi voi pen a block chek le kosonsi mek jang thek lo. Ya le he neli ta pu. Alang aphan chuklo lalo ko adap ingthang lo ko lason thot ako tuna chepho le he. Neke pini ke hem damji. First nang pu ke. Kepu ke kali ha Borkok pu dak si vangji pu ho. Borkok damji. Ala, ne than thedetlo le ke. Borkok vangji pu le. Oh, Borkok vangji pu le he. Chethe aphrang. Oh, chethe aphrang. Chepho dokdok ahut. Oh, mane, oh, irui lo, mane irui. Oh, irui aphrang. Man Borkok, dak Borkok vang ma. Oh, vang, vangve. Damoi, damite. Chini pulote mane a location nang send po, chini pu he. A location nang send po, ako phone nang call lo, a number adula mati jirpo atum number ta alang aphan ne chipilap mati. Call ra arju pon ra damoi. Ako alang abang aning chelar lelo. Ha nang room si damji, papai lelo. Ne room pi akam lo, ya le he neli ta. Pi akam lo ne room ke. Damdun dampo, ya. He, ako hu aphi abang hem chedamji, pu yona cheputhu. Hem chedamji. Sting ik buk ho, ta. Aji ding ulo mati. Hisap dan ma. Dunlo. Laso ahem nangcheponpe ha sut ke. Apinu hem si nangchepon bo. Hala jongtu apo pen lason ne apinu pe ha, apei pen. Apai korte. Apai korte hem pe ha. Konatlo lake? Dak Tarabasa. Tarabasa. Hadak si nangchepon le he. Hadak chepondet pen nelitum dolo physical dokoklo he. Physical dokoklo to nelitum ahoklo. Oso abang dokoklo pu bon apu alang abang. Neli chechinine he alang si nangchethan he. Lalo kong-er dokoklo ajatlo pu le he. Mane neli abang ta kosonlo pu le he. Ahoklo neli ta chepudunlo bai. Itum ke kosonlo dokok ke pu le he, ne so ta kali bo pu neli ta chepudun. Alang ta chingki thap do mati. Ne so ta kali bo pu alo chepudun mane kechepatar pen si so do chepudun he. Anke alang abang e serious endet el he. Mane chepudun asut ke neli ta chokchelo he, mane son pudun ke. Alang han chepudun cheklo. Dak pen ke atir jina pu dak do Diphu he. Halaso room atum halatum nangchinidunlo, ajatlo, halatum si room vang oi, nangtum dak klem oi. Halo neli pasut ke matha matric ketokpo ningkanlo. Sut ke matric ketokpo ningkanlo ma matha jutdetlo neli ta. Tangka kave pen ajat mati. Ma alangtum jirpo atum nangrapdun he. Alangtum ta nangcherapdunlo. Poisa kaisi hini bata nelitum chini halatum nangkejapon alinglo nelitum ke he. Ultrasound kuri nangji pu ta halatum nangkethan alinglo he. Klemlo ajatlo. Arjulang ospi han kecheng he. Padokok nangma pu ta neli arjulang. Alang abang nang alinglo pu ta nangpu he. Ne alinglo te padokok athang the bo. Pu alo anke halatum adhok nangpu nangtum non si charli lang le biyong ong lang nang ta ave pu le he nangpudun atum ta. Anut banghini pulo. Hem so han chethan the asut alam he. Jirpo atum angbong si itum chethanlo. Ma var ke var chorlo civil hospital along he. Var ke var chorlo. Lapen det pen ke ako chingki bomlo ahem damthulo alang abang chiruilo he. Ke apo ta lang selet o ma ason le he horjun o apo po ta onghai pu abang ta. Kai mata alang han kangton kangthi ne sopi kali nang bang hem aso le bang hem seleji le nang ne so kali sonsi ningjepo horjunpo. Ke son arpong ta son alangli ke-ebe aphrang arum si ebe mati. Alang abang ke-ebe son ang haban ta avelo. Horjunpo jo pangthang lam ningjepo kangton kangthi kevar ajat lason he. Kelang abang ta ako ningdunpo ne han phone nangchekolpo nangchirupo. Ne pe ave apot ne ani pu le he. Chirupo nangcharnappo pe nangchingthumdet non lasonsi ha sut ta nangningje bom he. Ke neli ta chingjinso-dunlo ansi kechingki abang cheparsikdun bom le he. Aning pathedunji aphan. Chingkidun bomlo, chinghondun bomlo, ahem ta dun bomlo. Ahem dunlo alang, arum lang unlo ke-ebe thai ta mane palong ave, arum si ebe be asut. Palong ta alangphan pulo chenam oi, ne ta poisa nangbardunpo, wala sut ta. Langhin boya along si kenam sut ta. Alangtum arong asor ne ma asor ne do asut nangthekdunlo. Ke ne jirpo ta do sut ke. Poisa bardunlo, chongvai nut pa palong ta nampidunlo, lodunlo he. Ahem dundet ke pondet pen ako puthot ani ta juidun thulang neli. Lahai palong le dun-et mane sut abang ke neli dunde he. Palong hui kepidun ahut abang ke mane namdun-et pen neli ta. Bohai hap pu Diphu chedamphit jat he. Lavangdet pen ke ako chebohonglo nelitum ako. Apo lason thot mane kai mata kang hala juntu ongsar han abang inghon-o. Ongsar abang hem ta dode pu je he. Lake kaita hem dode kaita la anvet vet. Simek yang yang ke-onghai abang horjunpo ingtonpo. Son chipur ret tang mane lam mihui he. Horjun-o ma buji thekthe bo ha horjunpo le he. Non neli kechini antum ke hala onghai nangli onghai pen kopine kanghon kanghon ni lam abang ke neli ningtung tilo tita. Nanglitum koson pen alam kechelonglo pen lapuson apran chipilong pen alam pen. Apran ni chipidet ke lalo, non het jong he lata. Lake non het la chu achiklo penlo. Alang abang ne han lam nangpatu mane, han mane sono chingki pusi ne han first kena akoi nangpi he. Mane phone chingkilelo, neli bong hansi pu bon. Nang ik ke phone chingkilelo. Chethan thap sonsi ne han nangpu he. Ke neli bong aphan pipitong pu ne chinine. Lahai pudet pen ke ne kun alang han message ne han nang forward lo, ne chelanglo, alang han call kit le he. Ne ko mahano chingki ke. Phong bak nang ko line mane fitting nang longdun dolo ma, si neli pu le alang ha. Kai mata itum si chingki ver le.